Хуыцау адӕймаджы исты курдиатӕй куы фӕхайджын кӕны, уӕд кӕмӕн йӕ къухтӕм фыссӕнгӕрзтӕ ратты, кӕмӕн ахорӕнтӕ, кӕмӕн та йӕ хъӕлӕс рӕсугъд мыртӕй саив кӕны. Мӕ абоны уазӕджы республикӕйы цӕрджытӕ хорз зонынц, йе сфӕлдыстад бирӕтӕн удӕнцой ӕмӕ ӕхсызгондзинад хӕссы. Фӕлӕ цымӕ йӕхӕдӕг та тых цӕмӕй исы? Йӕ зӕрдӕ йын цы барухс кӕны? Йӕ зӕрдӕйы сусӕг хъуыдытӕ ис ӕви нӕ? Уый мӕ фӕндид йӕ бафӕрсын. Мӕ абоны уазӕг у Джыккайты Мурат. Ӕрбацыд мӕ уазӕг. Мурат, алы боны гас нӕм цу. Ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кастӕн. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Мидӕмӕ рахиз дӕ хорзӕхӕй. Арфӕгонд ут, бузныг хабӕрттӕ уӕхимӕ. Махӕ мах дӕр цыдӕртӕ сабыргай архайӕм. Ай, уӕ цӕрӕнбон бирӕ, уӕ цӕрӕнбон. Сымах хорз архайут ӕмӕ мын фылдӕр бантысӕд ноджы. Бузныг, ӕхсызгон ахӕм ныхӕстӕ фехъусын. Рагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ мӕ фӕндыди демӕ аныхас кӕнын. Мӕ зӕрдӕ дӕр нӕ мӕнӕм ды дӕр цингӕнгӕйӕ цыдтӕ. Афтӕ уӕдӕ ахӕм хорз ранмӕ, ахӕм диссаджы ранмӕ лӕг хъуамӕ цингӕнгӕйӕ цӕуа. Йӕ раны кой скодтай ӕмӕ ды та нывгӕнӕг дӕ ӕмӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Ныртӕккӕ тар студи у, фӕлӕ уӕддӕр куыд дӕм кӕсы, тардзинад хорз вӕййы ӕви алкӕд ӕдзух нӕ? Ныр куыд зӕгъон, алы фадат, алы хъуыддагӕн дӕр йӕхи фадӕттӕ и. Телеуынадӕн дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр моменттӕ, ахӕм мӕнӕ стиль, кӕй хонынц стиль, уый, чи зоны, хорз у, уымӕн ӕмӕ цыдӕр ахӕм ӕхсызгондзинад дӕтты, мӕнӕ цыма цыдӕр диссаджы ран ахӕм алӕмӕты лӕгӕты бадынц адӕм. Ӕрмӕстдӕр кӕмдӕр арт судзы, цӕджджинаг фыцы, ӕмӕ йӕ алыфарс ӕрбадтысты хӕстонтӕ дӕр, уазджытӕ дӕр мӕ уый цыдӕр диссаджы ӕгъдау мӕм кӕсы, мӕм хорз кӕсы. Стӕй цыма адӕм кӕрӕдзимӕ гыццыл хӕстӕгдӕр фӕвӕййынц, афтӕмӕй. Уымӕ дын цы зӕгъын, уый тынг хорз у. Гайддӕр ма мӕн ахӕм уӕхӕдӕг дӕр, стӕй йӕ уынӕм центрон телеуынад фӕсарӕнты куыд аразынц уыцы хабӕрттӕ, уыцы передачӕтӕ ӕмӕ Хорздзинад цӕуылнӕ хъуамӕ бафӕзма лӕг? Уымӕ гӕсгӕ стыр бузныг гайддӕр ма архайут, уӕхиуыл кусут, кӕд тынг хорз специалисттӕ стут, уӕддӕр зонындзинӕдтӕн кӕрон нӕй. Лӕг йӕхи цас фылдӕр размӕ тӕра, афтӕ йӕ хъуыддаджы мидӕг, йӕ куысты мидӕг, уый ас чи йӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр ӕхсызгон у. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Бузныг. Зонындзинӕдты кой скодтай ӕмӕ та мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, ӕрдӕбон дӕр дӕ фарстон. Кӕддӕр мын скъолайы ахуыргӕнӕг афтӕ дзырдта, ома, дам, сау хуыз нӕй. Ахӕм ахорӕн нӕй. У ӕрмӕстдӕр афтид хуыз. Ӕмӕ дӕ йӕ нывгӕнӕгмӕ фӕрсын, ӕцӕгӕйдӕр сау хуыз нӕй? Ну, куыд дын зӕгъон, куы нӕй сау хуыз уӕдӕ сау ӕмбӕрзӕн, сау машинӕ, исты сау кърандас, уыдон арӕзт сты уый тыххӕй ӕмӕ сау ис, зӕгъӕм, мӕнӕ Арвы рон кӕй хонынц, хуызтӕ уыдон цъӕх, сырх, бур, зӕгъӕм, авд сты, нӕ? Фӕлӕ хер уыдон иумӕ куы бакӕнай, куы сӕ баиу кӕнай ӕмӕ сӕ куы сӕмхӕццӕ кӕнай, уӕд уыдонӕй рауайдзӕн сау ахорӕн. Арвӕрдыны хуызтӕ куы сӕмхӕццӕ кӕнай, афтӕ сӕ иумӕ сызмӕнт, зӕгъӕм, иу мигӕнӕны, нӕ? Ӕмӕ дзы сау рауайдзӕн. Уымӕн ӕмӕ сауӕн ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Чи зоны, кӕмӕдӕр сау йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, цыдӕр хуызты йӕм цыдӕр зындзинады миниуджытӕ ӕнкъарын кӕны, фӕлӕ ӕнӕ сауӕй цард Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома ахорӕнтӕ куы сӕмхӕццӕ кӕнай арвӕрдыны хуызтӕ, уӕд дзы рауайы сау. Ӕмӕ царды дӕр арӕх афтӕ нӕ рауайы, Мурат. Царды ирд ахорӕнтӕ исчи куы сызмӕнты, уӕд ныссау вӕййынц, нычъчъизи. Раздӕр сымӕй мӕнмӕ ӕртӕккӕ нӕхӕдӕг дӕр уынӕм, раздӕры цардӕй дӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ истори куы ахуыр кӕнай, исты уӕлдайдӕр къамтӕ, зӕронд къамтӕм куы кӕсай ӕмӕ дзы уыцы зӕронд къамты дӕр диссаджы ӕхсызгондзинад лӕг райсы. Фӕлӕ уыцы заман дӕр ахӕй дӕр уыди зындзинӕдтӕ дӕр, трагедитӕ дӕр. Ӕртӕккӕйы цард алчидӕр ӕй зоны, йӕхиуыл дӕр ӕй ӕнкъары, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ тынг уӕззау цард у. Чи зоны, раздӕр кӕнӕ нӕм афтӕ кӕсы, мыййаг, афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ хуыздӕр цард уыди, цыма ӕхсызгондӕр цард. Ӕмӕ дзы бирӕ рӕсугъддӕр ахорӕнтӕ уыди. Ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг хорз загътай, уыцы ахорӕнтӕ куы сызмӕнтай, уӕд дзы афтӕ ӕцӕгдӕр йӕ бон ӕмӕ сау рауайа. Ӕмӕ сау алы хатт хорз нӕу. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, зӕгъӕм, тынг рӕсугъд у сау машинӕ, зӕгъӕм, Кадиллак, ӕндӕр исты, Мерседес. Вот, фӕлӕ саударӕг ус хорз нӕу. Царды алы фӕзындтӕ, нӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, цард ӕдзухдӕр ирд ахорӕнтӕй ахуырст куы уаид, уӕд уый хорз у, ӕви дзы уӕддӕр кӕмдӕр хъӕуынц сау хӕххытӕ? Куыд дӕм кӕсы? Уымӕй дӕр раззӕгъыс, уымӕн ӕмӕ рагон бердзенаг ахуыргӕндтӕ чи сты ӕмӕ куырыхон лӕгтӕ, уыдон дӕр-иу афтӕ дзырдтой, цӕмӕй цард рӕсугъд уа, цард аккаг цардыл нымад цӕуа, зӕгъгӕ, уый тыххӕй хъуамӕ уа кӕддӕриддӕр кӕнӕ зындзинад дӕр ӕмӕ ӕхсызгондзинад хъуамӕ кӕрӕдзиуыл бастой бынтон хорз уӕвӕн нӕй цардӕн. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ иууылдӕр хорзӕй ауагътай ӕмӕ дзы ӕндӕр фӕзилӕнтӕ нӕй, зӕгъгӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Стӕй уый, ӕвӕццӕгӕн, цард дӕр нӕ уыдзӕн. Уый цыдӕр уӕларвон ахӕм исты, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уӕларвмӕ йӕ уд атагъд, зӕгъгӕ, хуыздӕр ранмӕ. Чи зоны, уым афтӕ у, фӕлӕ царды мидӕг хъуамӕ цӕмӕй ӕхсызгондзинад банкъарай, уый тыххӕй хъуамӕ зындзинад дӕр фенай ӕмӕ сабарай кӕрӕдзиуыл. Ӕмӕ уӕд аргъ кӕндзынӕ? Нӕ, уӕдӕ афтӕ у. Адӕймаг нӕ ивы, ӕрмӕ нӕ зӕронд ӕмӕ рагон фысджытӕ, дӕлӕ шумертӕ райдай иу 6-7 мины азы кӕуыл сӕ хӕусеттӕ ссардтой, мӕнӕ дуры нысӕстытыл фыстой уыцы заман, мӕнӕ клинопись кӕй хонынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ ратӕлмац кодтой. Мӕ уым дӕр хӕусеттӕ, трагедитӕ, мӕ хӕусы проблемӕтӕ. Уым чидӕр кӕмӕндӕр ӕфстау радта, чидӕр кӕйдӕр бахъыгдардта. Адӕймаг куыд уыди, гыццыл цыдӕртӕ, хайдӕр, мӕнӕ техникӕ ивы, зӕгъӕм, ӕндӕр истытӕ, фӕлӕ адӕймагӕн йӕ уд чи у, мӕ йӕ буар де мидӕгӕй нӕ ивы. Куыд уыди, афтӕ. Ахастдзинӕдтӕ дӕр нӕ ивынц, нӕ? Ӕмӕ йе рдӕбон гыццыл раздӕр сау хӕххыты кой скодтам, ӕмӕ дӕ фӕрсон, дӕ царды арӕх уыдис сау хӕххытӕ? Нӕ уыдаид уӕдӕ цард цардомӕ йӕ кӕнон кӕны. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, цардӕн иугъуызон уӕвӕн нӕй, кӕнӕ бынтон уӕззау цард, кӕнӕ бынтон хорз цард афтӕ нӕ вӕййы. Мӕхиуыл дӕр ахайдӕр куыннӕ ӕрмах фондз ӕфсымӕр уыдыстӕм, ӕрма хорзмӕ ма мын дыууӕ хойы, бирӕ мын цӕрӕнт. Фӕлӕ фондз ӕфсымӕрӕй ма ӕз иунӕгӕй баззадтӕн, куыннӕ уыдаид адӕймагӕн уый куыннӕ банымайа, ӕви сау хаххыл. Ӕмӕ канд хахх нӕ, фӕлӕ афтӕ стыр стъӕлф, кӕцы лӕгыл сӕмбӕлы. Фӕлӕ уымӕн ӕнӕуӕвгӕ нӕй, цард цӕуы мӕ йӕ кӕнонтӕ кӕны, ӕнустӕм ничи цӕры, алчидӕр ӕй зоны. Стӕй нӕуидӕр ахӕм, зӕгъӕм, адӕймаг цыдӕр хъуыддаг куыстыл архайыс ӕмӕ нӕ фӕрӕстмӕ, афтӕ дӕр вӕййы. Тӕнгыл хъизӕмар кӕныс, цы дӕ бон у, уымӕй архайыс, цӕмӕй хорз рауайа, зӕгъгӕ, фӕлӕ алы хатт афтӕ нӕ вӕййы. Ахайдӕр лӕгӕн зын вӕййы уыцы хабар. Фӕлӕ уый у аивады кусӕг уӕлдайдӕр бынтон ӕнцонӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй куы аразай дӕ куыст, уӕд уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕу. Фӕлӕ хъуамӕ цыдӕр хъизӕмӕрттӕ бавзарай, цӕмӕй исты хорз саразай. Уый. Ӕмӕ дӕ уӕддӕр ӕнӕ бафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Мурат, ды дӕхи тыхджын адӕймагыл нымайыс? Ну, тыхджын адӕймаг, уый тынг мӕхи дӕр нӕ хонын, уымӕн ӕмӕ мӕхи хъӕндзинӕдтӕ, мӕхи лӕмӕгъдзинӕдтӕ ӕмбарын. Архайын хайдӕр, цӕмӕй уӕддӕр гыццыл хуыздӕр уон ӕмӕ царды фӕразондӕр хӕуыл архайын. Ӕндӕр Ӕмӕ дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай, уал зындзинады чи баййӕфта, ды ома тых кӕм ссардтай дарддӕр дӕхиуыл фидар фӕхӕцынмӕ ӕмӕ царды фӕндагыл дарддӕр цӕуын? Аивад дын баххуыс кодта ӕви мидӕгӕй цавӕрдӕр тых ӕмӕ мӕ ӕууӕлтӕ ссардтай ӕмӕ дын уыдон тых лӕвӕрдтой? Дӕ фарст ӕмбӕрстгонд у. Фылдӕр мӕ ныййарджыты фӕрцы. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕцардысты, ахуыр кодтой не ппӕты дӕр хорз цардыл, раст цардыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, гыццылӕй нырмӕ не ппӕтӕн дӕр сӕ цотӕн уыцы царды ӕууӕлтӕ бамбарын кодтой, быныдзухауыл уыд сӕ архайд. Цӕмӕй адӕмимӕ цӕрӕм, адӕмы ӕмрӕнхъ царды размӕ санчъехтӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уыдӕттӕ зӕрдӕйы баззадысты мидӕгӕй уды. Ӕмӕ уыдӕттӕ дӕр адӕймагӕн ахӕй дӕр ӕххуыс куыннӕ вӕййынц. Бирӕтӕ, хъыгагӕн, афтӕ мӕ чи йӕ фыды нӕ хъуыды кӕны, чи йӕ мады нӕ хъуыды кӕны, афтӕ рагацау, фӕлӕ Махӕн нӕ ныййарджытӕ бирӕ фӕцардысты ӕмӕ уый фӕрцы бирӕ цыдӕр царды хъуыддӕгтӕ нӕ къухы бафтыдысты, базонын уыдонӕй. Стӕй нӕуи дӕр гъер ме фсымӕртӕ кӕд нал сты, уӕддӕр сӕ цот дзӕбӕх сты, фидар сты, уыдонимӕ арӕх ӕмбӕлӕм, уыдонимӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Цы мӕ бон у, куыд хистӕр, афтӕ ӕз дӕр сӕ хъавын, цӕмӕй буц дарын, дом мӕн дарынц буц ӕмӕ Кӕрӕдзи мбаргӕ ахӕй дӕр лӕгӕн цыфӕнды зындзинад дӕр ӕнцондӕр у аиуварс кӕнын. Ӕз дӕр уыцы хъуыддӕгтыл лӕудтӕн ӕмӕ цы мӕ бон уымӕй архайын. Мады уӕддӕр, чи зоны дын зын у дзурын, фӕлӕ мӕ боны нӕ бафӕрсгӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ Шамил мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыди. Йӕ афтӕ зӕгъыс, бирӕты бавӕрдтон, бирӕ зындзинад федтон, фӕлӕ Ӕз дзы Шамилеттӕмӕ никӕй зыдтон, уымӕ гӕсгӕ бамбӕрстай мӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз ӕй куыд зонын, афтӕмӕй ды дӕр йемӕ тынг лымӕн уыдтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, сфӕлдыстадон цӕхӕр уӕ дыууӕты зӕрдӕты дӕр сыгъди ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбӕрстат. Арӕх ӕй фӕмысыс ӕмӕ куы рымысыс, уӕд дӕ цӕуыл фӕфӕнды йемӕ аныхас кӕнын? Разӕгъыс кӕрӕдзи дӕр тынгдӕр ӕмбӕрстам ӕмӕ мӕ карӕй дӕр хӕстӕгдӕр уыдыстӕм. Ме зӕгъӕм, иннӕ нӕ мадмӕ нӕ фыды цот, уыдон иуылдӕр хистӕртӕ уыдысты. Фӕлӕ Шамилимӕ та хӕстӕгдӕр уыдыстӕм, стӕй нӕ фӕндӕгтӕ арӕх иу уыдысты, уымӕн ӕмӕ уӕлӕ зӕгъӕм университетты дӕр, ам дӕр иумӕ куыстам. Мӕнӕ аивадон цӕдистӕ систы, уый зӕгъӕм фысджыты цӕдис, дӕлӕ нывгӕнджыты цӕдис ӕмӕ раздӕр арӕх иумӕ дӕр ӕмбырд кодтам, кӕрӕдзи хуыздӕр зыдтам, кӕрӕдзийы зындзинӕдтӕ дӕр-иу иумӕ цыдӕргъуызы архайдтам аиуварс кӕнын. Ӕхсызгондзинады дӕр арӕхдӕр-иу уыдыстӕм, уӕдӕ кӕм, зӕгъӕм, цины хабар, кӕм ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ хай дӕр куыннӕ ӕрымысдзынӕ, ахӕм лӕг, зӕгъӕм, нал дӕ бӕрӕг кодта, дӕлӕ-иу мӕм ме рмадз арӕх ӕрбацыди, уым-иу абадтыстӕм, канд уый нӕ, фӕлӕ-иу фысджытӕй, нывгӕнджытӕй бирӕ чидӕртӕ уым афтӕ мӕнӕ диспут кӕй хонынц, афтӕ-иу нын рауад ӕмӕ-иу литературӕйы тыххӕй дӕр дзырдтам, аивады тыххӕй дӕр, кино, театры тыххӕй, стӕй мӕнӕ нӕ ирон царды хабӕртты дӕр, мӕнӕ хистӕр, кӕстӕр куыд хъуамӕ кӕрӕдзи зоной, кӕрӕдзийӕн лӕггадгӕнӕг, кӕрӕдзийӕн ӕгъдаудӕттӕг. Уыдӕтты ӕппынӕдзух уыди не хсӕн. Ныртӕккӕ, хъыгагӕн, ахӕм фадӕттӕ уыйбӕрц нал и. Уымӕ гӕсгӕ ахӕй дӕр не рымысын, стӕй афтӕ цы мӕ бон уымӕй дӕр архайдтон, цӕмӕй мӕнӕ йӕ рухс ном ма ферох уа. Фӕлӕ цыртдзӕвӕнӕй дӕр мӕнӕ мемориалон фӕйнӕджытӕ дӕлӕ кӕм цард, уым уыдӕттӕ цы мӕ уымӕй, цы мӕ бон уымӕй архайдтон, стӕй кӕстӕртӕ, мӕ бинонты кӕстӕртӕ иууылдӕр. Ныр мӕнӕ тагъд мӕнӕ февралы уыдзӕн юбилей, стай азы ӕххӕст кӕны мӕ уырдӕм дӕр та. Ӕвӕццӕгӕн, ам, ӕвӕццӕгӕн, университеты дӕр, дӕлӕ нывгӕнджыты цӕдис дӕр, фӕлӕ фыццаджыдӕр фысджыты цӕдис дӕр исты мадзӕлттӕ кӕндзысты, дӕлӕ рауагъдад Ир, зӕгъӕм. Емӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕд исты афтӕ ныхъхъуыды кодтой ӕмӕ сараздзысты, зӕгъгӕ. Иу сын стыр бузныг, мах бинонты номӕй. Уӕд стыр арфӕтӕ фӕкӕндзыстӕм, цы нӕ бон ахӕмӕй. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ дам-иу куы рбамбырд стӕм ӕмгӕрттимӕ, зонгӕтимӕ, къабазы кусджытимӕ, уӕд ныхас кодтам алыхуызон фарстатыл ӕмӕ дзы-иу схъӕр кодтай хистӕр ӕмӕ кӕстӕры хсӕн ахастдзинӕдтӕ. Ома уӕ уӕд уый тыхсын кодта, нӕ? Уый уӕ мӕт уыди, афтӕ зӕгъӕн дӕр ис. Ныр та куы рымбырд вӕййут, куы амбырд вӕййут де мгӕрттимӕ, дӕ карӕнтимӕ, уӕд уӕ сагъӕс цӕуыл у? Ома, фӕлтӕртӕ куыд ивынц, афтӕ ивынц сӕ миддуне дӕр, сӕ зондахаст дӕр, кӕмдӕр сӕ цыдӕр айрох вӕййы. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ сагъӕссаг цы у, цы фесӕфтой, кӕнӕ цы фесӕфтам мах? Уыдон хорз зоныс дӕхӕдӕг дӕр, стӕй бирӕтӕн дӕр ӕмбӕрстгонд сты. Ӕрдӕлы студенттимӕ фӕкусын, уӕд сын ныппынрухӕвдӕттӕ фӕдзурын, зӕгъын, канд мӕнӕ уӕ профессийыл ма архайут, фӕлӕ мӕнӕ царды цы бахъӕуа. Уый дӕр сын фӕамонын сӕрмагонд уроктӕ дӕр нӕм и, дӕлӕ зӕгъӕм, Хӕххон-металлургон институты ирон ӕгъдӕутты тыххӕй ахӕм уроктӕ сӕрмагондӕй мӕ сын уым мӕхӕдӕг лекци фӕкӕсын ӕмӕ сын уым дӕр фӕдзурын. Зӕгъӕм, бахаудзыстут ӕртӕккӕ ӕнцон у, раздӕр фӕсарӕнтеттӕм иу лӕг нӕ афтыди, уымӕн мӕ тынг зын уыди. Нӕ уагътой уырдыгӕй ардӕм, ардыгӕй уырдӕм, фӕлӕ ӕртӕккӕ ӕнцон у ацӕуын кӕдӕмфӕнды дӕр. Мӕ зӕгъӕм, фыццаджыдӕр ӕвзаг ахуыр кӕнут, зӕгъӕм, фӕсарӕйнаг ӕвзаг, англисаг ӕвзаг ӕмӕ уырдӕм куы афтай, уӕд, зӕгъӕм, кӕд ӕмӕ специалисттӕ дӕсны, зӕгъӕм, уӕд хорз куыстыл фӕхӕст уыдзынӕ. Ӕвзаг куы зонай, уӕд. Мӕ сын хӕудӕттӕ фӕдзурын, зӕгъын, мӕнӕ ирон ӕгъдау чи у, уый нӕхъӕн дунейыл дӕр зындгонд у мӕ хъуыстгонд у. Ӕмӕ, зӕгъын, бахауы адӕймаг, зӕгъӕм, Мӕскуы, Бетъырбух, фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ исты бадт, зӕгъӕм, афтӕ зӕгъӕм, рӕмбырд сты, кӕмӕн гуырӕн бон у, кӕмӕн цы студенттӕй дӕр, дӕр кӕй зонгӕтӕй. Ӕмӕ куы базонынц, ӕмӕ дзы ирон лӕг и, уыцы бадты мидӕг, уӕд ӕй алчидӕр хъавы, цӕмӕй хистӕрӕн ӕрбада. Уымӕн ӕмӕ нын зонынц нӕ уавӕртӕ, нӕхъӕн дунейыл дӕр хъуыст у ирон фынджы ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, ӕм хъуамӕ ӕрбадай, ма фӕтӕрсай, фӕлӕ афтӕ тедтӕ куы кӕнай, мӕнӕ нӕ зонын ӕмӕ цы зӕгъон ӕмӕ ницы фехъуыстон, уӕд, зӕгъын, зӕгъдзысты, ай уыцы номхӕссӕн ирӕттӕ сты. Ӕмӕ зынӕвдӕтты дӕр фӕдзурын, зӕгъын, уӕхи ахуыр кӕнут царды ууӕлтыл. Хистӕрӕн дӕр ӕгъдау хъӕуы, хистӕр та кӕстӕрӕн хъуамӕ амона. Афӕстаг заман уыцы хъуыддаг фӕзындӕр и. Ӕрмӕнӕ сӕмбӕхсӕм афтӕ арӕх ӕмбӕлӕм уӕлдайдӕр зианы фынгтыл. Алчидӕр ӕй зоны, уыцы хъуыддагӕй иу адӕймаг дӕр уӕгъд нӕу. Ӕмӕ хом дӕр хӕр хистӕрты размӕ Зӕгъӕм, уырдыглӕууӕг ӕрлӕууа иу кӕстӕр хӕуизӕр дзы нал вӕййы, фӕагурынц ӕй. Ӕмӕ стӕй фынджы бадджытӕ дӕр райсай, нӕ дам нӕ хъӕуы, нӕхӕдӕг дам архайдзыстӕм. Мӕ хӕумӕ ӕрцыдыс, хъуыддаг хӕумӕ ӕрцыди. Ӕмӕ раздӕр кӕстӕртӕ хӕумӕ ахуыр кодтой, хӕу уыди се скъола. Уымӕн ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ фыст никуы уыдысты. Фӕлӕ хистӕрӕй фӕлтӕрмӕ, афтӕ кӕстӕрмӕ цыдысты ӕмӕ-иу кӕстӕртӕ хӕс хъуыддагыл сахуыр сты ӕмӕ зыдтой, цыдӕриддӕр ӕмбӕлы ӕмӕ куыд карджын кодта, афтӕ уый дӕр йе гъдау ӕвдыста. Ӕртӕккӕ уыцы хъуыддаг хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ арӕх нал ӕмбӕлынц. Ермӕ мах нывгӕнджыты цӕдис куы райсӕм, мӕнӕ хӕстӕгдӕр мын чи у, раздӕр-иу арӕх ӕмбырд кодтам кӕрӕдзи ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ хосгӕрстеттӕ-иу нӕ кодтой, ӕмӕ-иу ӕхсызгондзинад уыди. Кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ-иу нӕ цыди, фӕлӕ уый, зӕгъӕм, йӕхи хъуыддаг у, фӕлӕ-иу уыцы заманы ӕмӕ-иу уым хос дӕр ӕркастам, ӕххуыс кодтам, колхозтӕн дӕр уӕдӕ куыд вӕййы, фӕлӕ нӕхӕдӕг та кӕрӕдзи уыдтам ӕнгомдӕрӕй, хистӕр астӕуккаг фӕлтӕр кӕстӕртӕ ӕмӕ кӕрӕдзиуыл ӕнцондӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр басудыстӕм, кӕрӕдзиуыл ахуыр кодтам. Ӕртӕккӕ, хъыгагӕн, уыцы хъуыддаг сӕфы, бынтон бын афтӕ нал у, фӕлӕ уӕддӕр бирӕ цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ зиауц хъуыддаджы. Бӕргӕ йыл архайӕм дӕлӕ хистӕртӕ, нывгӕнджыты цӕдисы ма хистӕртӕй. Уыйас бирӕ дӕр нал стӕм, фӕлӕ цы нӕ бон, уымӕй архайӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ ӕмхиц уой хӕуцы хъуыддагмӕ, ӕгъдаумӕ дӕр, канд аивады хъуыддӕгтӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ аивады кусӕг хъуамӕ дӕсны алы хъуыддаджы дӕр. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома фӕлтӕртӕ кӕрӕдзиуыл ӕнгомдӕр ӕмӕ фидардӕр баст уыдысты фӕллойы руаджы. Мӕ раздӕр ахӕм фӕтк уыди. Ныр, хъыгагӕн, афтӕ уыцы фӕзынд арӕх нал ӕмбӕлы, фӕлӕ ныры дуджы та куыд фӕхӕстӕгдӕр кӕнӕн ис кӕстӕрты, хистӕрты, цӕмӕй кӕрӕдзийы фарсмӕ арӕхдӕр уой, ӕнгомдӕр ӕмӕ кӕрӕдзиуыл ахуыр кӕной? Ӕрдӕбон дӕр загътон, хахай дӕр раздӕр бирӕ ӕнцондӕр уыд иу хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ хӕусы иумӕйаг зондахастыл уыдысты сӕ фылдӕр адӕмӕн. Иу уавӕры уыдысты мӕнӕ сӕ царды ӕууӕлтӕ дӕр. Бынтон хъӕзныг дӕр нӕ уыди, бынтон мӕгуыр дӕр нӕ уыди. Ныр цард тынг виппайды аивта ӕмӕ тынг бирӕ адӕм кӕрӕдзи нал ӕмбарынц, уымӕн ӕмӕ иутӕ бынӕй баззадысты, иннӕтӕ ӕгӕр уӕлӕмӕ схызтысты. Ӕмӕ ахӕм уавӕры ахӕй дӕр уым кӕстӕр дӕр нӕй, хистӕр дӕр нӕй, уым ма ис ӕрмӕстдӕр царды фидар лӕууын, мӕнӕ афтӕ тыхджын уӕвын, ӕмӕ тыхджын уӕвын, ома алыхатт хорздзинадырдӕм нӕ, фӕлӕ цӕрӕтонон цы Аивады дӕр афтӕ у? Аивады дӕр, хъыгагӕн, аивад у цардӕн йӕ иу хай. Аивад иппӕрд нӕу цардӕй. Цӕнды куы кӕна, уӕддӕр ӕртӕккӕ алыхуызон раздӕр мӕнӕ иу советон заманы мӕ уыди алыхуызон темӕтӕ, зӕгъӕм, колхозон куыст, мӕнӕ кусджыты уавӕртӕ, уӕлӕ космосмӕ куыд тахтыстӕм, уӕлӕ денджызы нӕ сгуыхт адӕм сӕхи куыд ӕвдыстой, уыцы тематикӕ уыд фылдӕр. Ӕртӕккӕ фадат радтой, табуафси цыфӕнды дӕр цы дӕ фӕнды, уый кӕ. Ӕмӕ уый дӕр раст нӕу бынтон мӕнмӕ ӕрхауди аивадӕн йӕ тых чи у, йӕ тых ӕмӕ йӕ ахастдзинӕдтӕ, уыдон зынгӕ ӕрхаудысты, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ лыстӕгеттӕ систы темӕтӕ, лыстӕг темӕтӕ, уымӕй байдзаг и. Ӕмӕ раззаги худӕн дӕр нӕй никӕуыл ӕмӕ уӕлдайдӕр аивады кусты. Раздӕр нын паддзахад уыди куыд нӕ фыд ӕмӕ нӕ мад. Амыдта Ӕххуыс нын кодтой, алы равдыстытӕм-иу бардзырдтӕ дӕр сарӕзтой, цӕмӕй алы равдыстӕй-иу нывтӕ дӕр балхӕдтой нӕ музейӕн. А фӕстаг заман Ӕр нӕ музейы фӕсахат кӕд ма уыди уыцы хабар, уый дӕр ничиуал хъуыды кӕны. Ӕмӕ нывгӕнӕг дӕр цӕуа, материалтӕ йӕ рӕстӕджы афтӕ уыди, мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ уӕды туманӕй мӕ нӕхъӕн чемодан балхӕдтаис материалтӕ, ахорӕнтӕ, мӕнӕ кис кӕй хонӕм, тӕнӕггӕнӕнтӕ, уыдон. Ныр туджы арӕхсти алцыдӕр, уӕлӕ студенттӕ, уыдон мӕгуыр уый фадаттӕ сын нӕй. Ӕмӕ хуызӕнӕн материал дӕм куы нӕ уа, уӕд хорз ныв нӕ сараздзынӕ, хорз куыст нӕ сараздзынӕ. Студент чи у, студентон куыст дӕр. Фӕлӕ цы ис, уымӕй архайӕм. Ӕрдӕбон нӕ ныхас сӕр ууыл уыди, ома аивад кӕддӕриддӕр царды вдисы. Царды алы ӕууӕлтӕ. Ӕмӕ фӕстӕдӕр та загътай, ныртӕккӕ нывгӕнджытӕ кӕй цы фӕнды, уый ныв кӕны. Ӕмӕ мӕм фарста фӕзынди, иугӕр царды ӕууӕлтӕ кӕм ивынц, кӕм нӕ ивынц, фӕлӕ сты, уӕд уыдон нывкӕнынады цӕуылнӕ зынынц? Дӕхи загъдау, лыстӕг темӕтӕ цӕмӕн сты, ӕрхъуыдыджын нывгӕнджытӕ нӕм ис, нӕ арф чи хъуыды кӕны, ахӕмтӕ дӕр ис. Царды ӕууӕлтӕ дзы цӕуын ӕвдисӕм? Ӕви нӕ хор, нӕ хорз царды ӕвдисӕн нӕу. Барӕй йӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ, зӕгъӕм, раздӕр афтӕ уыди мӕ дыууӕ азы, ӕртӕ азы кусыс стыр нывыл. Зӕгъӕм, мӕнӕ дын паддзахад хӕс хъуыддаг бахӕс кодтой, исты, зӕгъӕм, хӕстон темӕйыл. Ӕмӕ йыл кусыс, удуӕлдай куыст кӕныс, зоныс ӕй, мӕнӕ дӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ рауайдзӕн. Ныртӕккӕ цӕмӕй ахӕм стыр куыст саразай, уый Алчи йӕ ныфс дӕр нал хӕссы. Уым бирӕ зонындзинӕдтӕ хъӕуы, бирӕ тых дзы бахардз кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дын афтӕ рауайдзӕн, ӕмӕ дын дзӕгъӕл куыст рауайдзӕн. Ӕмӕ афтӕ нывгӕнджыты куысттӕ мӕнӕ ӕрмадзты байдзаг сты, цы сӕ фӕкӕной, уый нӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ реализаци кӕй хонынц, ома уый нал и. Ӕмӕ нывгӕнӕгӕн дӕр ӕндӕр хос нӕй, ӕмӕ цӕрын ӕй хъӕуы. Цӕрын ӕй хъӕуы, бинонтӕ дарын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм хъусдард нал и. Се ӕмбӕхсӕм, ӕмӕ алчидӕр архайы, цӕмӕй исты амӕлттӕй аирвӕза. Дӕр дзы ницы иртӕккӕ. Мурат, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр афтӕ загътай, ома нывгӕнӕг, хорз нывгӕнӕгмӕ хъуамӕ уа бирӕ зонындзинӕдтӕ, алывӕрсыг. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, ныртӕккӕ нывгӕнджытӕ иууылдӕр сӕ курдиатмӕ гӕсгӕ сты нывгӕнджытӕ, ӕви дзы афтӕ ӕцӕгӕлон ӕмӕ хуымӕтӕджы адӕм бахаудысты? Куы алы хъуыддаджы дӕр афтӕ нывкӕнынады хъуыддаг дӕр ахӕм у. Мӕнӕ ахӕм кӕрӕдзиуыл абарӕн и, зӕгъӕм, ӕртӕккӕ уӕлдайдӕр алчи уыны мӕнӕ уынгты цавӕр хӕдтулгӕтӕ ратӕх-батӕх кӕнынц ӕмӕ ис, зӕгъӕм, Запорожец ӕмӕ ис Мерседес. Сӕ функцитӕ иу сты. Уӕлдӕр цӕвӕни, уӕлдӕр цӕвӕни, фӕлӕ Запорожец... Хӕрзхъӕддзинад. Запорожец алкӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ йыл алчи нӕ бады. Адӕймаг адӕймаг у. Йӕ хӕрын дӕр ӕй иухуызон хъӕуы, нуазын дӕр иухуызон хъӕуы уыцы хъуыддаджы кӕрӕдзийӕ нӕ хицӕн кӕнынц. Фӕлӕ сӕ фадӕттӕ ӕндӕр сты, фадӕттӕ та ӕндӕр уымӕн сты мӕ уый йӕхиуыл куыста, уый бирӕ фӕахуыр кодта. Ахӕмтӕ ис ӕмӕ, зӕгъӕм, иу цалдӕр хаххы зоны мӕ йӕхи нымайы уый дӕр дӕсныйыл ӕмӕ хорз у, гайддӕр ма уый никӕй бахъыгдардзӕн. Ӕмӕ фылдӕр ӕрдзӕй лӕвӕрд вӕййы ӕви йыл сахуыр кӕнӕн ис? Ӕрдзӕй лӕвӕрд дӕр ис, фембӕхсӕм, уымӕн ӕмӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд дын куы нӕ уа, уӕд зын у исты диссаджы сгуыхтдзинӕдтӕ равдисын. Зӕгъӕм, дӕсны суыдзынӕ, цыдӕр хъуыддӕгтӕ базондзынӕ, фӕлӕ куыстытыл бӕрӕг вӕййы. Мурат, дӕ куыстытӕм куы ркӕсай, уыдон та минӕй фылдӕр сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕм куы ркӕсай, уӕд сӕ адих кӕнӕн ис цалдӕр къордыл. Нӕ, кӕмдӕр дзы фольклорон мотивтӕ ис, кӕмдӕр истори, скифты, сӕрмӕтты тематикӕ, кӕмдӕр ӕгъдӕуттыл. Фӕлӕ дзы хицӕн бынат, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахсынц сылгоймаджы сурӕттӕ. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр кодтам фӕлтӕрты кой, нӕ? Фӕлтӕртӕ куыд ивынц, ууыл. Алы фӕлтӕры зондамонӕг, царддӕттӕг, фӕндагамонӕг вӕййы сылгоймаг. Алцыдӕр рацӕуы сылгоймагӕй. Дӕуӕн уыцы темӕ цӕмӕн зынаргъ у? Царддӕттӕг ӕмӕ зондамонӕг кӕй у, фарнхӕссӕг ӕви сылгоймаджы цавӕрдӕр хицӕндзинад бауагъта Хуыцау, ӕмӕ уый адӕмы зӕрдӕтӕ хъарм кӕны ӕмӕ цард рухс кӕны. Дӕхӕдӕг ӕй дзуапп радтай дӕхицӕн. Уыдон мӕ хъуыдытӕ уыдысты, фӕлӕ дӕ цӕстӕнгас базонын фӕнды. Райсӕм мӕнӕ дунейы аивады историйы мингай азтӕ рацыди, зӕгъгӕ, уӕд йӕ райдианӕй фӕстӕмӕ уыцы нывгӕнджытӕ, ӕнӕном нывгӕнджытӕ, уыдон хеуӕдӕй нырмӕ дӕр арӕзтой сылгоймаджы сурӕт. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, сылгоймаг уый диссаджы, Хуыцауӕн диссаджы ӕрхъуыды у. Ӕмӕ алы аивады кусӕг дӕр, уӕдӕ литературӕйы дӕр цас ӕмӕ цас сурӕттӕй сылгоймаджы кой кӕм кӕнынц ӕмӕ диссаджы мӕнӕ райхалынц ын йӕ миддуне дӕр. Кӕд ма афтӕ дзурынц, ома цасфӕнды куы халай кӕнӕ йыл куы кусай, уӕддӕр ӕй нӕ бамбардзынӕ сылгоймаг у. Ахӕм диссаджы нӕ дын ӕй зӕгъын, Хуыцауӕй сфӕлдыст. Ӕмӕ йын бамбарӕн кӕронмӕ нӕй ахай дӕр. Фӕлӕ уый хыгъд сылгоймаг царддӕттӕг, сылгоймаг куыд рӕсугъд адӕймаг, куыд ныййарӕг, куыд хъомылгӕнӕг, бирӕ функцитӕ йӕм хауы сылгоймагмӕ рагӕй-рагмӕ дӕр. Сылгоймаджы сурӕт уый нывгӕнджыты фылдӕр йӕхимӕ ӕлвасы. Ӕмӕ иунӕг нывгӕнӕг дӕр афтӕ ӕз кӕй зонын, мӕнӕ райдай незамантӕй мӕнӕ ронгмӕ сылгоймаджы сурӕт зӕгъгӕ не скодта, кӕнӕ бирӕ сурӕттӕ, ахӕмты нӕ зонын. Ӕз дӕр Ӕмӕ кӕс-ма, сымах сӕ сӕ зӕрдӕйы ауадзут. Уӕ зӕрдӕты ауадзут литературон сурӕттӕ, театралон фӕлгонцтӕ, хуымӕтӕджы сылгоймӕгтӕ, афтӕ царды кӕуыл сӕмбӕлут, ахӕмтӕ. Ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕхицӕн, алы адӕймаг дӕр йӕхицӕн сныв кӕны, уырыссагау идеал кӕй хонынц, иттӕг хорз сурӕт ахӕм. Йе рдӕуӕн цавӕр у? Ӕмӕ сӕмбӕлдтӕ искуы ахӕмыл ӕви нӕ? Идеал ай-гьай дӕр йӕ ном йӕ уӕлӕ уымӕн ӕмӕ уый адӕймаг цӕмӕ тырны, цӕмӕ бӕллы, зӕгъӕм, йӕ фыны кӕй уыны, ахӕм. Уымӕн ӕмӕ, чи зоны, царды мидӕг идеал нӕй, уымӕн ӕмӕ бынтон ӕнӕхъӕн ӕнӕхъӕндзинад кӕнӕ афтӕ адӕймаг бынтондӕр алцӕмӕй ӕххӕст у, зӕгъгӕ, уый тынг зын ссарӕн у. Йе сылгоймаджы хабар дӕр афтӕ у. Фӕлӕ хайдӕр адӕймагӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм сылгоймаг, мӕнӕ ахӕм дзыккутӕ, ахӕм фигурӕ. Уыдон адӕймаг ахайдӕр йӕхицӕн цыдӕр саразы, уӕдӕ кӕд куыд фӕзӕгъыс, идеал дӕр. Ӕмӕ алы сылгоймаг дӕр йӕхирдыгонау рӕсугъд у. Нӕй, куыд фӕзӕгъынц, ӕппындӕр Фыдуынд сылгоймаг нӕй, уымӕн ӕмӕ алкӕмӕ дӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ уӕлдайдӕр бирӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр загътай, 1000 портретты бӕрц скодтай, ӕвӕццӕн, фӕлӕ иннӕ куыстытӕ хъуыды дӕр нал кӕны, мӕнмӕ уый ппӕт сты, фӕлӕ 1000-ы бӕрц портреттӕ ӕмӕ дзы сылгоймаджы сурӕттӕ фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ афтӕ сылгоймаджы сурӕт куы ныв кӕнай, мӕнӕ афтӕ, зӕгъӕм, лӕгӕй-лӕгмӕ йӕ ныхмӕ бадыс ӕмӕ аразыс, гъеуӕд лӕг бирӕ ӕхсызгондзинӕдтӕ бирӕ ӕхсызгондзинӕдтӕ дзы базоны ӕмӕ дзы бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ. Уый размӕ уыйбӕрц лӕг кӕнгӕ кӕсыс ӕм, зӕгъӕм, уыныс ӕй арӕхӕй, уыныс, рагӕй йӕ зоныс, фӕлӕ йӕхиуӕд куы райдайа аразын ныв, зӕгъӕм, гъеуӕд ын бамбарыс, йӕ цӕстытӕ дӕр уӕлдай рӕсугъд разынынц, уӕдӕ фындз, былтӕ иууылдӕр Мӕ гӕсгӕ. Афтӕ зӕгъыс, идеал нӕй, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр царды ӕрцӕуы ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ нӕ хъуыддаг кӕнын куы бахъӕуы, уӕддӕр архайӕм се ппӕты хуыздӕры ссарыныл. Ӕмӕ ды куы сфӕнд кодтай хъуыддаг бакӕнын, уӕд цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстай дӕхицӕн ӕмкъай ӕмӕ бинонтӕн? Бинонтӕн хъуыддаг зын ран цыфӕнды куы взарай, уӕддӕр уӕллаг куыд зӕгъа, уымӕй дарддӕр никуыдӕм ӕй сбӕздзӕн адӕймаг. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыди адӕймаг мӕхӕдӕг фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, зӕгъӕм, бӕрзонд сылгоймаг, афтӕ кӕсы мӕнӕ ирон спектаклы уынджын, конджын, хъаруджын, рӕсугъд. Уыдон ахай дӕр. Мӕ дӕ къухы бафтыд бӕрзондыл дӕ цардӕмбал. Куыд зӕгъын, афтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цыма. Ӕмӕ уӕддӕр миниуджыты кой не скодтай. Мах куы фӕкӕсӕм, искӕй куы февзарӕм, уӕддӕр нӕхи мидӕг хуыздӕр миниуджытыл кӕй нымайӕм, уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕ уый базонын фӕндыди, стӕй куыд аивтой уӕды сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕд? Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, ахӕй дӕр. Мӕнӕ зӕронд къамтӕм куы кӕсӕм, зӕгъӕм, мӕлӕ 19 азы цы хуызӕн фӕсивӕд уыди сылгоймӕгтӕй, зӕгъын, ссӕдзӕм ӕнусы райдианы дӕр бирӕ материал баззад ӕмӕ разӕгъгӕ цыдӕр ивддзинӕдтӕ дзы и. Афтӕ мӕнӕ йӕ фигурӕ фигурӕ йӕ конды дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ фылдӕр сылгоймаг йӕ фигурӕ фылдӕр у спортивон ӕгъдауӕй. Куыддӕр ӕххӕстдӕр, афтӕ зӕгъӕн ис. Раздӕр-иу уыдысты лыстӕджытӕ, Къӕсхуыртӕ. Къӕсхуыртӕ. Ныртӕккӕ та хъавынц, цӕмӕй фидардӕр уа сылгоймӕгтӕ. Ермӕнӕ афтӕ дӕр, уымӕ дӕр. Ӕмӕ ныр дӕр алкӕй дӕр фӕнды къӕсхуыртӕ уӕвын. Алкӕмӕн ӕз дӕлӕ студенттӕн дӕр уый фӕдзурын. Къӕсхуыр алкӕуыл нӕ фидауы. Хъуамӕ алчидӕр зона, хуыздӕр ын цы у, уымӕ гӕсгӕ. Хер афтӕ уымӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ хер ссӕдзӕм ӕнусы размӕ, ссӕдзӕм ӕнусы райдианы цы сылгоймӕгтӕ уыд, уыдон хъавыдысты, цӕмӕй мӕнӕ талия кӕй хонынц йӕ астӕу, уый мӕнӕ бындзы хуызӕн. Кӕнӕ мыдыбындзы хуызӕн. Ӕртӕккӕ уыйбӕрц уыдӕттӕм нал кӕсынц. Ӕртӕккӕ хъуамӕ сӕвджындӕр мӕнӕ афтӕ ӕртӕккӕ бакӕс. Дӕлӕ ресторан Тетты цур фӕцӕйцу, зӕгъӕм, мӕнӕ проспект уым, стӕй ӕндӕр рӕттӕм дӕр лӕг бахауы ӕмӕ ӕрзӕгъӕм иу 20, фондз ӕмӕ 20 азы размӕ ресторанмӕ сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг бацыдысты ӕмӕ дзы ӕрбадтысты, уый никуы уыди. Мӕнмӕ-иу арӕх ӕмбӕлд уыцы заманты мӕ ӕртӕккӕ афтӕ бакӕс ӕмӕ фӕндзгӕйттӕй, мӕнӕ корпоратив кӕй хонынц, ӕртыгӕйттӕй ӕппындӕр сӕ уый дӕр чи зоны раст нӕу, фӕлӕ нӕлгоймаг ма семӕ уыдзӕн, нӕ уыдзӕн, уый сӕ чи зоны хъӕугӕ дӕр нал кӕны, стӕй сӕ ндавгӕ дӕр нӕ кӕны, афтӕ мӕм кӕсы, цыма Уыцы хъуыддагӕй сӕ бонмӕ ссӕрибар кӕной сӕхи, мӕнмӕ сын хорз у, ӕхца фӕзынди, хорз куыстыты лӕуд сты сылгоймӕгтӕ, ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн цӕрынц, дӕлӕ фӕсарӕнтӕм цӕуынц, ӕппындӕр ууыл хъуыды ничиуал кӕны, мӕнӕ цы зӕгъдзысты, чи зоны, уый раст у, ӕмӕ цард ивы. Ӕмӕ кӕд миййаг, кӕд миййаг рӕдийын сӕ сӕрыл нӕ хӕцын, нӕ, фӕлӕ куы ахъуыды кӕнай, кӕд миййаг нӕлгоймӕгтӕ дӕр фесӕфтой сӕ лӕгдзинад, сӕ хъару, сӕ ныхасы уӕз нӕй. Се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ кӕд миййаг уымӕн рауад афтӕ, ӕмӕ сылгоймӕгтӕ сӕхимӕ, дӕхи загъдау, цы функцитӕ сӕм нӕ хауы, уыдон райстой. Кӕд ӕнӕбары уыди уыцы хъуыддаг. Уымӕй дӕр раззӕгъыс, уыл ӕз тынг разы дӕн. Мӕхӕдӕг куыд ахуыргӕнӕг, уӕлӕ университет дӕр дӕлӕ хӕххон металлургон институт, мӕнӕ ме рмадз хъӕууон хӕдзарадон университетмӕ дӕр хӕстӕг у, мӕ уым бакӕсын фӕсивӕдмӕ ӕддейӕ фӕлӕууынц, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ улӕфты рӕстӕг куы вӕййы, уӕд ӕмӕ уым рӕмбырд вӕййынц. Мӕ мӕнӕ ды куыд зӕгъыс, афтӕ фылдӕр ахай дӕр нӕлгоймӕгты аххос у. Нӕлгоймӕгтӕ бирӕ функцитӕ мӕнӕ куыд дзырдтам, рдӕбон фесӕфтой, сӕхимӕ нӕ кӕсынц. Афтӕ уыцы студенттӕм бакӕс, уӕд иуӕй хатт зӕрдӕ ныккӕрзы. Чи дзы гуыбыр у, чи дзы къӕдз у, чи дзы лыстӕг у, афтӕ кӕмӕн дзы йӕ хӕлафырсӕй хауы. Фредӕй ӕмӕ ӕрхаумӕй цӕй хӕдзардарӕги, хӕумӕй цӕй лӕги. Ӕмӕ сылгоймӕгтӕ уыцы хъуыддаджы аххосджын не сты, цы фӕуой, сылгоймаг йӕхӕдӕг тыххӕй искӕуыл нӕ ныххӕцдзӕн. Йӕхи бар нӕ вӕййы. Уыдон та слӕмӕгъ сты, ахай дӕр, мӕнӕ инициативӕ кӕй хонынц, уый сӕм нал и. Тӕрсынц, зӕгъӕм, чызджы, зӕгъӕм, сылгоймаджы искуыдӕм бахон. Иуӕй хца дӕр сӕм нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕртӕккӕ та раздӕр-иу афтӕ уыди мӕ мӕнӕ сӕлдӕг кӕй хонынц мороженое, ардӕм-иу бахуыдтой ӕмӕ уым иу сомӕй фӕбаддзынӕ. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕттӕимӕ Кӕд миййаг уыдӕтты не взарынц ӕмӕ уымӕн. Уыдӕттӕ дӕр дзы ис, уый уый аппарӕн нӕй уыцы хъуыддагӕн, уымӕн ӕмӕ афтӕ зын фӕци царды хъуыддаг ӕмӕ ӕнцон нӕу, зӕгъӕм, искӕдӕм бахонын, уым абад, фӕлӕ уӕддӕр цард цӕуы Ӕмӕ зӕрдӕйы уаг та? Йедзаг сты ресторантӕ дӕр, кафетӕ дӕр, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи. Дӕлӕ фӕцӕйцу, зӕгъӕм, ахӕм исты хӕрӕндӕтты фӕрсты. Алкӕмӕн дӕр йӕхи клиентурӕ, уыцы дынджыр машинӕтӕ, джиптӕ лӕууынц. Иудзырдӕй, Цӕрынц, адӕм цӕрынц. Фӕрсинаг дӕ уыдтӕн, фӕсивӕдӕй бирӕтӕ хъуыддаг кӕй нӕ кӕнынц, уыдонӕй иу аххосаг у, ома, фыццаджыдӕр лӕппутӕм ныфс нал и, ныфсхаст нал сты, иннӕ та алкӕмӕн йӕ дзыпп нӕ амоны. Иннӕрдыгӕй та миниуджыты кой нӕ кӕнӕм ӕмӕ, о, чидӕртӕ кӕсынц чысымӕ дӕр, машинӕмӕ дӕр, дӕ дзыппы цас ис, уымӕ дӕр, фӕлӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕг уӕддӕр зӕрдӕмӕ не рцӕуы. Миддунемӕ не рцӕуы, ӕнкъарӕнтӕм. Афтӕ хъуамӕ уаид. Афтӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕй сӕйрагдӕр дзы ницы и. Уыдонӕй та хызтыстӕм. Раздӕр уымӕ нӕ кастысты, уымӕн ӕмӕ адӕм иугъуызон уыдысты иу уавӕры. Ӕмӕ уыдӕттыл ничи хъуыды кодта. Мӕнӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди чызг ӕмӕ кӕрӕдзи бауарзтой, зӕгъӕм, ӕмӕ хъуыддаг срӕвдзи. Ӕртӕккӕ та бирӕ цӕуылдӕрты хъуыды кӕнын дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай. Стӕй уӕлдайдӕр лӕппутӕ чи сты, уыдон нӕ тагъд кӕнын цухс кодтай, ома цӕй мӕнӕ фӕстӕдӕр. Стӕй фадӕттӕ дӕр, зӕгъӕм, абон иу чызгимӕ сӕмбӕлдтӕ, райсом иннӕимӕ, ома мӕ бон у мӕхицӕн саккаг кӕнон ӕмӕ та ӕндӕр искӕимӕ дӕр, ома кӕдӕм тагъд кӕнон. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг сӕ фӕсайы, ӕмӕ уалынмӕ Аснаты фыд ласынц, ӕмӕ уый фӕстӕ Лӕппуйыл дӕр нӕ фидауы. Лӕппу фидаугӕ дӕр нӕ кӕны, стӕй Мӕнӕ афтӕ кӕд кӕй куыд фӕзӕгъынц, уырзӕй ӕвзарын райдайы, ӕмӕ уырзӕй ӕвзарӕн нӕ ацы хъуыддаджы ӕрдӕбон кӕй кой кодтам, идеал нӕй царды мидӕг, цыфӕнды дӕхи кӕмфӕнды дунейыл куы фӕзилай, уӕддӕр ӕй не ссардзынӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ лӕг афтӕ йӕ цӕст фӕцъынд кӕна ӕмӕ нӕлгоймагӕй зӕгъын. Ӕмӕ хъуыддаг кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ Афтӕ хъӕуы? Дӕ цӕст фӕцъынд кӕнын? Кӕннод уынын сӕ дӕлӕмӕ бирӕтӕ афтӕмӕй баззайынц, ӕмӕ царды дӕр уыйас йӕ къухы низ бафтыди, ӕмӕ фӕлтау царды ма дзы бафтыд, ома мӕнӕ сахуыр кодта, кӕнӕ ӕндӕр исты, фӕлӕ кӕстӕртӕ куы фӕзына дӕ бинонты хсӕн, уӕд уымӕй хуыздӕр ци. Ӕмӕ хъӕумӕ уӕддӕр бӕллын хъӕуы, хъӕумӕ тырнын хъӕуы. Дӕуӕн цал сты, Мурат? Мӕхицӕй дын нӕ раппӕлдзынӕн, Хуыцауӕн здӕдта уымӕй дӕсгӕ, мӕхӕдӕг дӕр мӕхиуыл дӕр худын, мӕхимӕ дӕр маст кӕн, фӕлӕ мын ӕндӕр хос нӕ радта Хуыцау иунӕг сывӕллон мын ин дӕр нӕй, чызг уый дӕр. Йӕ цӕрӕнбон мын бирӕ уыд, фӕлӕ уӕртӕ-иу мӕ фыд куы бацыдысты хъӕумӕ ам кӕстӕртӕ, фӕлӕ Шамилы чызг, иннӕ ӕфсымӕрты чызг, уӕд-иу сыл цин кодта. Мӕ дӕр афтӕ загъта, ӕз дам мӕ чызджы дӕс лӕппуйыл дӕр нӕ баивдзынӕн. Ӕз дӕр мӕ чызджы дӕс лӕппуйыл дӕр нӕ баивдзынӕн. Цоты цот ис? Ер фӕзынди иу лӕппу, сын фӕзынди ӕмӕ ӕрмӕг гыццыл у, фӕлӕ дзӕбӕхӕй рӕзӕд. Авд лӕппуимӕ иу цъӕхцӕст чызджы хистӕр, нӕ? Чи зоны. Хуыцау куыд зӕгъа, уымӕ гӕсгӕ. Зын зӕн афтӕ, ома мӕнӕ мӕнӕ фӕндыди, кӕм мӕнӕ мӕ хъуыди, фӕлӕ Нӕ вӕййы афтӕ нӕ. Ӕмбарын дӕ, Хуыцау куыд зӕгъа, афтӕ у. Фӕлӕ дӕ цӕй тыххӕй афарстон, ома, махӕй алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ махӕй хуыздӕр цӕрой, цӕмӕй уыдонӕн сӕ къухы фылдӕр бафта. Ер дӕуӕн дӕ цӕст кӕстӕртӕн, канд дӕхиуӕттӕ нӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕн та цы зӕгъы? Цы дӕ фӕндид фенын? Ер афтӕ хистӕртӕ аразгӕ бирӕ у уый. Ныййарджытӕ уӕлдайдӕр иуӕй-иутӕ афтӕ фӕдзурынц, эй, мӕнӕ мах низ федтам, мӕ, дам, адон феной ӕмӕ сӕ кӕстӕрӕн йӕ къух уазал дон атъыссын дӕр нӕ уадзы. Ӕмӕ ахӕй дӕр алы бон дын ӕхца куы дӕттой, дзаума дыл кӕнынц, хӕринаг дын цӕттӕ, алцы цӕттӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр ӕвцейӕдыл сахуыр вӕййынц ӕввонгыл. ӕввонг цардыл кӕстӕртӕ. Ӕмӕ ома афтӕ уыдзӕни ӕнустӕм, сын уый фӕдзурын, дӕ ныййарджытӕ фӕцӕрӕн дыууӕсӕдӕ азы дӕр, фӕлӕ уыдонӕн дӕр фӕтӕригъӕд кӕнут ӕмӕ сахуыр кӕнут ӕмӕ рагацау райдайат кусын, ӕмӕ ныййарджыты гыццыл суӕгъд кӕнат сӕ уӕззау хъуыддӕгтӕй, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ уӕлдайдӕр алчидӕр ӕй зоны, ахуыр куыд зынаргъ у. Мӕнӕ раздӕр куыд уыди, сахуыр кодтай скъолайы ӕмӕ бахаудтӕ институтмӕ лӕвар ахуыр кӕныс. Ӕртӕккӕ афтӕ нал у, сӕ фылдӕр иуылдӕр сты, фидгӕ чи кӕны. Уымӕн ӕмӕ зын бахауӕн у ацы ЕГТ-тӕ куы скодтой, уӕдӕй нырмӕ ӕмӕ Бирӕтӕ нӕ фӕразынц. Ома фӕлтӕрты кой куы кӕнӕм, уӕд ныртӕккӕйы кӕстӕртӕ ӕгӕр буц ахуыр сты ӕмӕ цӕрынхъом нӕ вӕййынц сӕхӕдӕг, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ фылдӕр. Алчи, алкӕмӕй дын нӕ зӕгъдзынӕн, ис ӕрма рӕсугъд фӕсивӕд, фидар кӕстӕ архайынц царды хорздзинӕдтӕ сӕ къух цӕмӕй бафтой мӕ цӕмӕй сахуыр кӕной, ахӕмтӕ ис. Фӕлӕ сӕ фылдӕр сты Афтӕ мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, ома кӕцытӕ ӕввонгӕй сахуыр сты. Афтӕ ӕнхъӕл ӕмӕ мӕнӕ афтӕ цӕрӕнбонты ныййарджытӕ дардзысты, уый та уӕлгоммӕ йӕхи ауадздзӕн ӕмӕ цард цӕудзӕн ӕмӕ фарн йемӕ хӕсдзӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ цард цӕуы, фӕлӕ фарн алхатт нӕ хӕссы йемӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдӕтты дӕр сӕ лӕг фӕахуыр кӕны. Ӕмӕ кӕд. Сӕ низты бабӕззынц сӕ уыцы ныхӕстӕ, уӕд сӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕннод дӕр кӕд уӕдмӕ хорз зондыл фӕхӕст уаиккой. Ӕрдӕбон нӕ ныхас уымӕ рацыди ӕмӕ цы нӕ сафы, зӕгъгӕ, нӕ мӕнӕ ӕгӕр буц ахуыртеттӕ. Уымӕй уӕлдай ма истӕуыл дӕ зӕрдӕ фӕриссы, нӕ фӕсивӕды цы сафы, зӕгъгӕ. Фӕсивӕды дӕр, адӕмы дӕр, уӕвгӕ дӕр. Фылдӕр хӕуыл лӕг фӕмӕт кӕны мӕ ирон ӕвге иронау кӕй нал зонынц сӕ фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр нал дзурынц кӕрӕдзимӕ. Сӕ фылдӕр ныййарджытӕ ӕртӕккӕ сӕхӕдӕг дӕр ма ӕрыгон сты ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр фесӕфтой ӕвзаг, зӕгъӕм, иу 10, 15, 20 азы размӕ. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ хуыздӕр ницы фӕци. Фӕсивӕд фӕхъавынц дӕр исты хорздзинӕдтӕ, зӕгъӕм, исты ирон ӕмдзӕвгӕ сын бакӕс, исты ирондзинад, ирон куывд, зӕгъӕм, ӕви сын радзур. Ӕмӕ йӕ се ппӕт не мбарынц, тӕлмац сын ӕй хъӕуы, цӕмӕй цӕуыл цӕуы дзырд, уый бамбарой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ уыдӕтты дӕр фӕсидынц сӕм хъӕумӕ, зӕгъын, ахуыр кӕнут ирон ӕвзаг. Йӕ рӕстӕджы хӕусы ницӕйаг лозунг чидӕр аппӕрста, ардгӕй Елхотӕй дарддӕр, дам, нӕ ирон ӕвзаг цӕмӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕдмӕ фӕсарӕнты ахуыр кӕнынц Америкӕйы дӕр, уӕлӕ Норвегийы, Францийы, Германийы тетты, не взаг нын зонынц уыдон хуыздӕр махӕй. Уӕд ӕй мах цӕуылнӕ хъуамӕ зонӕм? Ӕмӕ хӕуыл ӕппӕты тынгдӕр лӕг хӕуыл фӕмӕсты кӕны ӕмӕ хӕуыл мӕт кӕны? Нӕ фӕсивӕд иронау кӕй нӕ зонынц ӕмӕ дзурынц, уый нӕ тынг бахъыгдардзӕн фӕстӕдӕр. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, аивад уыцы хъуыддаг аиварс кӕнынӕн исты фӕрӕз у? Аивад куыннӕ у, аивадмӕ бирӕ цыдӕртӕ хауы. Литературӕ фыццаджыдӕр, театр, раздӕр-иу кӕд ма хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг дӕр, кинотӕ нӕм бирӕ, бирӕ кинотӕ нӕм систой йӕ рӕстӕджы ахӕм диссаджы кинотӕ. Ӕмӕ-иу сыл хиуӕттӕ рахуыр кодтой, кӕд сӕ, зӕгъӕм, уырыссагау дзырдтой, уӕддӕр сӕ мидис, стӕй сӕ ӕддаг бакаст ирондзинад. Ирондзинад. Ӕмӕ сыл кӕстӕртӕ дӕр ахуыр кодтой, фӕндыди, цӕмӕй йӕ иронау дӕр базона, иронау та куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ уыдысты ӕртӕккӕ. Нывкӕнынад та? Нывкӕнынад дӕр раздӕр националон тематикӕ кӕй хонӕм, уый уыди тынг парахат. Кодтой иуылдӕр хӕхты царды тыххӕй, быдирон царды тыххӕй дӕр. Мӕнӕ ам, зӕгъӕм, горӕты кӕдмӕ горӕты цард ӕндӕргъуызон у гыццыл уӕддӕр националон уый дӕр. Ӕмӕ ахӕм куыстытӕ уыди тынг бирӕ. Мӕнӕ-иу равдыстытӕ ӕмӕ-иу зынгӕ бынат ахстой. Ӕмӕ канд ам нӕ, фӕлӕ-иу Мӕскуымӕ дӕр-иу сӕ равдыстой, уӕлӕ ӕндӕр рӕттӕм. Ӕмӕ уым зынгӕ бынат ӕрцахстой алы равдысты дӕр. Ӕртӕккӕ ахӕм фӕзынд, фӕзындтытӕ тынг стӕм сысты. Ӕмӕ националон тематикӕ чи у, уый кадавар у. Ирондзинад куы нӕ уа, иронау куы нӕ зонай, уӕд хӕусы тематикӕ дӕр дӕ сӕр нахсдзӕн. Ӕмӕ йӕм арӕх лӕг йе ргом не здахдзӕн. Мурат, ӕрдӕбон гыццыл раздӕр афтӕ загътай, ома, дам-иу нӕ хистӕртӕм арӕх цыдыстӕм хъӕумӕ сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ уыцы рӕстӕгӕй ӕппӕтӕй тынгдӕр цы бахъуыды кодтай? Лӕг куыд карджын кӕны, афтӕ ахӕм бирӕ цыдӕртӕ ӕрымысы йӕ саби дугӕй дӕр, ӕрыгон замантӕй дӕр. Фӕлӕ-иу арӕх мӕ-иу мӕ сывӕллоны дӕр Мемӕ кодтон, ӕд ма гыццыл уыди, ӕрхотӕй дӕр, ӕфсымӕртӕй мӕ-иу ӕхсӕвыгон аздыстӕм, ну, машинӕйыл цыдтӕн мӕхӕдӕг ӕмӕ иу мад ӕмӕ фыд та иунӕгӕй уыдысты. Ӕмӕ-иу сӕм куы бацыдыстӕм, мӕ-иу уыдон куыд цин кодтой. Уыдонӕн-иу куыд ӕхсызгон уыди, мӕ-иу мах дӕр афтӕ фыдимӕ дӕр-иу фӕбадтыстӕм, мӕнӕ иуӕй-иутӕ фӕдзурынц, мӕнӕ мӕ фыдимӕ нӕ бадын, мӕ фыды цур мӕхи нӕ дасын, тедтӕ уыдон дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ Куыд сӕ фӕнда, афтӕ архайӕнт, фӕлӕ-иу мах, мӕ фыдимӕ мӕнӕ куыд мӕнӕ хистӕр ӕфсымӕр уыди, афтӕ-иу иу фынгыл дӕр бадтыстӕм. Сывӕбон дӕр ма йын лӕггад дӕр кодтон, дасгӕ дӕр-иу ын кодтон, йӕ сӕр дӕр ын алвыдтон. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ма лӕг цы хъуамӕ ӕрхъуыды кӕна хӕр дӕр. Куы ма мын уаиккой бӕргӕ, фӕлӕ Ӕнӕ та сывӕллонӕй фыдуаг нӕ уыдтӕ, миййаг? Нӕ дын зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уыдтӕн фыдуаг. Алы дӕр архайдтон, ӕрвӕнӕ сӕхӕ мидӕг дӕр, скъолаты дӕр, спортӕй дӕр, иунӕг хъуыддаджы дӕр фӕстейӕ нӕ задтӕн. Фӕлӕ разӕгъгӕ нӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр афтӕ ахуырыл хӕст уыдыстӕм. Ӕмӕ ахуыр кодтон зӕгъын, исты лӕг цӕмӕй базона. Уыцы заман афтӕ уыд, ӕмӕ хорз куы сахуыр кӕнай, уӕд дӕхи дарынхъом дӕр уыдзынӕ, стӕй зондзысты дӕ адӕмӕн дӕр, дӕ нацийӕн дӕр исты хорз хӕрзты бацӕудзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдӕттӕм лӕг тырныдта ӕмӕ Фыдагдзинӕдтӕ йеддӕм лӕгой бӕрц не вдӕлд. Ӕмӕ нывгӕнӕг та искӕмӕ гӕсгӕ сты ӕви Нывгӕнӕг, мӕнӕ ӕрдӕбон йӕ кой скодтам рухсауат Шамил райдта фыццаг нывтӕ кӕнын ӕмӕ фӕлӕ уый размӕ та не ннӕ фсымӕртӕ уыдон дӕр тынг зӕрдӕргъӕвд уыдысты. Фӕлӕ уыцы заман Германы хохы цардыстӕм, уӕд гӕххӕтт дӕр нӕ уыд, ахӕй сӕ ахорӕнтӕ ӕмӕ сӕ ӕндӕр. Афтӕ-иу кӕд кърандас ӕмӕ тетрады сыфт Ӕмӕ хорз нывтӕ кодтой уыдон дӕр, куы нӕ ныууагътаиккой, уӕд уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕй бирӕ тыхджындӕр уыдаиккой. Фӕлӕ уый фӕстӕ та Шамил райдыдта нывтӕ кӕнын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр фӕцалх дӕн. Ӕмӕ стӕй уый ныууагъта. Ды йӕ бауарзтай? Ахӕццӕ кодтон. Дӕ мад дӕ фыды зӕрдӕмӕ цыди уый, ныв кӕй кодтай? Ӕрыдон Хъӕумӕ тырныдысты, цӕмӕй ахуыр кӕнӕм ӕмӕ ахуыр куы кӕнай, уӕд дзы бирӕ цыдӕртӕ и. Гъер мӕ мад йӕхӕдӕг уыди тынг дӕсны, мӕнӕ, зӕгъӕм, ирон нывӕфтыдтытӕ кӕнынмӕ ӕртӕккӕ дӕр мӕм тынг бирӕ ныууагъта ӕмӕ, зӕгъын, искуы фадат куы уа, сӕ хъуамӕ, зӕгъын, рауадзон хицӕн чиныгӕй. Уым цы ран цардыстӕм, ӕртӕ Дзомагъы ӕмӕ ӕнӕхъӕн комӕн цухъхъатӕ дӕр хуыдта, уӕдӕ уӕлӕдарӕс, уӕдӕ къахыдарӕс, тынг зӕрдӕргъӕвд уыди. Уӕлдайдӕр дын, цы зӕгъын, кӕддӕр цыдӕр чиныг фӕлгонц кодтон. Ӕмӕ дӕр зындзинӕдтӕ мӕм афтӕ фӕзынди мӕ бон цыдӕр бӕлас кодтон, ахӕм декоративон бӕлас. Ӕмӕ дзы ницы уад, ӕмӕ мӕ мад ӕркасти, хамаз дам кӕныс. Ӕмӕ зӕгъын, мӕн хамар ӕримаз дам дын не фенон. Ӕмӕ афтӕ мӕ нӕ гӕххӕтт дыдӕгътӕ кодта хӕсгардӕй. Ӕмӕ иу минутмӕ диссаджы бӕлас рауад. Уый фӕстӕ бирӕтӕ мын фӕрӕзта, йӕхӕдӕг дӕр уыди архайӕг равдыстыты. Мӕнӕ афтӕ Хӕдахуыр нывгӕнджыты дипломтӕ дӕр фӕсарӕнтӕ бирӕ цыдӕр куысты дӕр ма йын фервыстон. Стӕй мӕм дзы тынг бирӕ баззади. Ӕмӕ хӕс хъуыддӕгтӕм ахӕй дӕр уыдон дӕр хъыгсын нӕ уыди иудзырдӕй. Кӕд ӕмӕ не вдӕлдон хӕдзары мидӕг алы къух дӕр нымад вӕййы, фӕлӕ сӕхӕдӕг уӕддӕр ма фидар уыдысты мӕ алы куыстмӕ дӕр сӕхӕдӕг Дӕ фыд та, йе рмад уӕддӕр аивадмӕ ӕмхиц уыди. Фыд та? Фыд дӕр ахӕм диссагӕй ницы архайдта, зӕгъӕм, мӕнӕ иутӕ чи, чи лӕдджытӕ аразы, чи, фӕлӕ нӕ уый рӕвдз уыд, уый дӕр къухӕй мӕнӕ тӕсчъытӕ бийынмӕ ахӕм халамӕрзӕнтӕ-иу скодта. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр ма сыл хъуыды кӕнын цы хуызы-иу сӕ скодта. Цыдӕр анекдот дӕр ма куы и, халамӕрзӕн куы федта, мӕнӕ сахат чи аразы, уый, уӕд ыл бадис кодта. Ой, дам, дын мастер, реветтӕмӕ, дам, ссасӕй дӕсны дӕн сахат. Халамӕрзӕн ахӕм диссаг, ӕз дӕр иу ахӕм диссаг. Мӕн фӕкаст мӕ фыд арӕзт халамӕрзӕн теттӕ, бирӕ цыдӕртӕ, афтӕ хъӕуы мидӕг, уӕлдайдӕр хохы мидӕг цы хъуыди, уыдӕттӕ иуылдӕр зыдта. Стӕй кӕсгӕ дӕр кӕсын, уыйас ахуыргонд кӕцӕй уыд, фӕлӕ кӕддӕр революцийы агъоммӕ дыууӕ кълас фӕцимӕ, фӕлӕ-иу касти газеттӕ дӕр, чингуытӕ, стӕй бирӕ таурӕгътӕ зыдта, бирӕ аргъӕуттӕ зыдта, мӕ уыдӕттӕ фынджы уӕлхъус-иу сӕ дзырдта, мӕ сӕ гыццыл цыдӕртӕ мах дӕр бахъуыды кодтам. Ӕмӕ дӕу цӕмӕй фӕндид дӕ мад дӕ фыды бафӕзмын? Адӕмимӕ цӕрын, адӕмимӕ цӕрын уарзтой, уазӕгуарзон уыдысты, къӕбӕрдӕттон уыдысты. Хӕусы миниуджытӕй хуыздӕр царды ницы и. Ӕмӕ уыдонмӕ цы мӕ бон уыздӕр уымӕй архайын, хъавын, ӕрцас Мӕ къухы ӕфтынц, уымӕн низ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Хъавын, ма архайын. Мэр дӕхимӕ фӕрсырдыгӕй куы ркӕсай, уӕд та дӕхӕдӕг дӕхи хуыздӕр миниуӕгыл цы нымайыс? Дын ахӕм диссаг миниуджытӕ мӕм ницы ахай дӕр, фӕлӕ уӕддӕр бынтон ӕвзӕр нӕ кӕсын мӕхимӕ. Омӕ исты хорз. Ну, мӕнӕ хер гыццыл цыдӕртӕ кӕй зонын. Историйы хъуыддагӕй дӕр, этнографи, аивады хъуыддагӕй. Стӕй мӕхиуыл кусын хертӕккӕ дӕр ма. Мӕн ӕмӕ Ахуыр кӕрон ын нӕй. Цас цӕра адӕймаг, уӕдмӕ чингуытӕ дӕр ӕлхӕнын лӕг афтӕ фӕзӕгъы, ӕр нал балхӕндзынӕн чиныг, уый ппӕт мӕм ис, мӕ сӕ лӕг цы фӕкӕна, уый дӕр нал фӕзоны. Фӕлӕ сӕ чингуыты дуканимӕ куы бахауай, мӕ та дзы хъуамӕ лӕг ис уӕддӕр ссары мӕ та йӕ райсы. Ма арӕхдӕр дӕ цӕст цавӕр чингуытыл ӕрхӕцы? Фыццаджыдӕр хайдӕр аивады чингуытӕ, мӕнӕ стыр нывгӕнджытӕ мӕ уӕлдайдӕр афӕстаг заман тынг бирӕ. Раздӕр-иу лӕг уыцы чингуытӕ афтӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, тынг зынтӕй амал кодта. Искуыдӕм-иу адӕймаг-иу арӕх цыди балцыты ӕмӕ-иу фыццагдӕр чингуыты дукани лӕг бабӕрӕг кодта. Ӕмӕ-иу дзы исты ссардта. Ӕртӕккӕ та цас и, цы нӕ рауагътой ӕмӕ цы нӕ уадзынц. Ӕмӕ уарзын алы дӕр уый дын аивад чингуытӕ, стӕй йӕ рӕстӕджы уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыди. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ классиктӕ дӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ Чеховы кӕсын, Мапассаны кӕсын, Толстойы кӕсын, мӕнӕ нӕхи ирон фысджыты Брытъиаты Елбыздыхъо, иннӕ фысджытӕй афтӕ иронау чи фыста, бирӕ сты Мамсыраты Дӕбе. Мӕ фарста мын айстай. Уыдон иуылдӕр цы мӕ бон у, мӕм рӕстӕг куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Уый классикты ранымадтай. Шамилы чингуытӕ фӕкӕсыс? Шамилы чингуытӕ куыннӕ, йӕ фылдӕр чингуытӕй мӕхӕдӕг фӕарӕзтон сӕ фӕлгонц. Ӕмӕ цӕмӕй ӕрдӕбондӕрӕй загътон, цӕмӕй чиныг сфӕлгонц кӕна, уый тыххӕй йӕ кӕсын хъӕуы. Стӕй ӕппынӕдзух мӕм сты йӕ чингуытӕ дӕлӕ мӕ хотӕм дӕр, иннӕ бинонтӕм дӕр ӕмӕ уым дӕр иумӕйагӕй дӕр ӕй акӕсӕм, ахӕм ӕддӕ дзы вӕййы иуӕй хатт. Литературон изӕртӕ. Литературон изӕртӕ. Уый цы хорз у. О, фӕлӕ мӕхӕдӕг йӕ куыстытӕ мӕм иуылдӕр сты ӕмӕ цыфӕнды уавӕры дӕр мӕ та Райсы мӕ та дзы зӕронд кӕддӕр раджы кӕй рауагъта йӕ фыццаг чиныг. Уый мӕнӕ Бонвӕрнон хуынди, ӕртӕ сӕ рауагътой Камал, Хсар ӕмӕ Шамилӕн фыццаг. Ӕрмӕвӕццӕн студенттӕ уыдысты уыцы заман. Уый фӕстӕ уже бирӕ бабирӕ сты йӕ чингуытӕ дӕр. Уӕлдайдӕр мӕнӕ арӕх уацтӕ кӕй хонынц, уацтӕ, статья. Уый мӕнӕ Ирыстоны, стӕй этнографийы тыххӕй, историйы тыххӕй ӕм бирӕ ӕрмӕджытӕ мӕ уыдоныл дӕр бирӕ стӕй мӕнӕ зӕгъӕм нӕхи хъӕу кӕм цардыстӕм, Зома, ам дӕр бирӕ хабӕрттӕ мӕ дзы бирӕтӕ ныффыста. Мӕ уыдон дӕр иу хатт лӕг афтӕ худӕгӕн дӕр сӕ бакӕс, худӕг ӕдде дӕр дзы бирӕ и. Мурат, ер уӕддӕр нӕ ныхас афтӕ цӕуы, ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, карӕй-кармӕ, ӕмӕ цыфӕнды адӕймагӕн дӕр, цыфӕнды кары дӕр вӕййы бӕллицтӕ. Ныр дӕуӕн цавӕр сты? Ма ма сӕ басусӕг кӕн. Бӕллицтӕ ахӕм бӕллицтӕ бирӕ вӕййынц, фӕлӕ ӕххӕстгонд куы нӕ цӕуой, уӕд фӕнды, уӕд бӕллицтӕй баззайынц. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕхи цӕттӕ кӕнын мӕнӕ персоналон равдыстмӕ. Уый ма зӕгъӕм, мӕ къухы куы бафтид, цӕмӕй мӕнӕ адӕмы, мӕ адӕмы раз мӕхи равдисон ма, ома къӕбӕр дзӕгъӕлы нӕ фӕхордтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыдӕттыл архайын бирӕ куысттӕ мӕм бамбырди. Раздӕр цы куысттӕ райдтон, уыдонӕй дӕр йӕ рӕстӕджы сӕ нӕ фӕдӕн. Мӕ сылхер ног цӕстӕнгасӕй сӕм лӕг ӕркӕсы иу хатт. Гъемӕ лӕгмӕ хорз чи каст, ӕртӕккӕ афтӕ нал вӕййы. Мӕ та дзы гыццыл исты ивддзинӕдтӕ дӕр нывгӕнджытӕ, стыр нывгӕнджытӕ дӕр афкодтой. Афтӕ-иу сӕ ныууагътой сӕ куыстытӕ ӕмӕ иу цалдӕр азы фӕстӕ ногӕй ӕркӕс, ӕмӕ уайтагъддӕр банкъардзынӕ, уайтагъддӕр базондзынӕ дӕ рӕдыдтӕ дӕр, дӕ хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Гъер мӕнмӕ дӕр афтӕ у, мӕ бирӕ куыст ӕмӕ сыл архайын афтӕ иугай-дыгай зан сӕ сабыргай кӕн. Дӕхи удӕн та? Уый куысты фӕдыл, фӕлӕ дӕхи удӕн та? Мӕхи удӕн дӕр афтӕ, цӕмӕй ма мӕ бон кусын уа дӕлӕ фӕсивӕдимӕ дӕр, бинонтимӕ, ӕхсӕнадимӕ, ам Ирыстоны мидӕг лӕг арӕх вӕййы алы хъуыддӕгты дӕр. Мӕ уыцы хъуыддӕгты. Мӕ бон уӕвын кӕм уа, афтӕ сӕрыстырӕй, цы мӕ бон уа, уымӕй. Уыдон дын мӕ бӕллицтӕн дӕр уа, мӕнӕ исты небоскреб скӕнон мӕхицӕн ӕви Уырны мӕ. Хӕдтӕхӕг балхӕнон. Уӕлдай бӕллицтӕ сты. Мурат, раззагӕй зӕрдиагӕй аныхас кодтон демӕ, ӕмӕ йӕ зыдтон цӕстуарзон, ӕргом ӕмӕ ӕнӕхин адӕймаг дӕ, фӕлӕ радон хатт ёмӕ ӕвдисӕн куы уай, уӕд та ноджы ӕхсызгондӕр вӕййы. Ӕмӕ бӕллицты кой скодтай, ӕмӕ йӕ зонын, рдӕбонӕй дӕхӕдӕг куыд загътай, дӕ къӕбӕр дзӕгъӕлы нӕ фӕхордтай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Хуыцауы цӕхӕрӕй курдиатджын фӕдӕ. Хуыцау дын ёй балӕвар кодта, ӕмӕ цы бирӕ аивадуарзджытӕн дӕ уарзон, ёдоны хорз ныхӕстӕ дыл куы рцӕуой, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ амондджын адӕймаг уыдзынӕ. Адӕм дӕ уарзынц, адӕм дын аргъ кӕнынц, ӕмӕ мах та дын зӕгъӕм бузныг, мах аивады ахӕм ном кӕй ис, Джыккайты Мурат. Арфӕгонд ут, фӕсивӕд, уе ппӕт цардамонд дӕр. Сау бирӕ скӕнӕд, фидар ут афтӕ. Царды ахӕм адӕймаг нӕй, кӕцы рӕдийгӕ дӕр нӕ кӕны. Кӕм чи нӕ фӕцуда, чи йӕ къах ма бакъуыра, зӕгъгӕ. Тыхдӕр хӕвдонмӕ хауын, мӕхи ма диссагӕй ницы уынын мӕхимӕ, фӕлӕ цы мӕ бон у, архайын Цы дӕн, куыд дӕн, ӕви та фӕрсырдыгӕй ӕнцондӕр адӕм аргъгӕнӕг, нӕ? Ӕнцондӕр вӕййы равзарын. Кӕддӕр кӕмӕйдӕр афтӕ фехъуыстон, Мурат, дам, у тынг лӕггадгӕнӕг. Мӕ йӕ абон ма ноджыдӕр иу хатт бамбӕрстон, лӕггадгӕнӕг аивадӕн, лӕггадгӕнӕг адӕмӕн, лӕггадгӕнӕг хиуӕттӕн, къабӕзтӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Лӕггадгӕнын уый хорз хъуыддаг у. Мӕнӕ хӕр фынджы уӕлхъус бадыс, Иуӕй-иутӕ дын афтӕ сбаддзӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы мӕ йын исчи уым хай дӕр куы рӕвӕра, исчи йӕм куыд фӕкӕса. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр ма февнал, дӕхӕдӕг ам бадын цымӕ искӕмӕн йӕ нуазӕн авӕр, искӕмӕн йӕ тӕбӕгъы исты рывӕр. Уый дӕр ды дӕр февнал, уеддӕмӕ мӕ дӕуӕн дӕр уӕд лӕггад кӕндзысты. Хъуамӕ лӕг ма зивӕг кӕна. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, иуӕй-иу хатт, мӕнӕ дам фыд йӕ фыдӕн дӕр фӕлӕггад кӕны. Ӕз дӕр афтӕ, фӕлӕ мӕ кӕстӕртӕн дӕр мазгӕ дӕр сын ракӕнын, кувгӕ дӕр сын ракӕнын. Уӕдӕ афтӕ куы нӕ уа, уӕд куыд хъуамӕ ахуыр кӕной кӕстӕртӕ дӕр? Дӕхи куы вдисай, уӕд уыдон дӕр хӕуыл ахуыр кӕндзысты. Хорз нӕм исты куы уа хорздзинадӕй, уӕд дын нӕ фесӕфдзӕн, афтӕ зӕгъӕн ис. Радон хатт та хорз хистӕры ныхӕстӕ загътай. Бузныг, Мурат. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ бирӕтӕн уарзон адӕймаг Джыккайты Мурат.